nabhongo lokunonguquka yandiphikisa lokubanjula nomlungu. Hayi, khawuthi ngimfonele ngoku lo nguBruce. Hello? Bruce, nguwe lo? Ndim lo Ngenoyazi naxa inguwe kaloku mna because kaloku nilala language yopopayi wena. hayi yena nemali ngimfonela ne Ndinemali endiyithatha Bruce, ndinemali endiyithatha uyazi uba wena uba ndijola nawe kuba ndifuna imali. Yewethu khawuye ukuthetha gqitwana khawuze next week because kaloku ndidikiwe mna kuphikiswa kwesi sitrato banjola nomlungu. is next week ne next week Ewe. zizama manje zizama Ungazami uze ungandicingi kakubi kaloku lutsho ngobumhlophe. hayi andiyazi man maybe next week like kodwa kasambe estratweni nonqoba itayi like abadli bakujonga hey uBruce Jordan made hot bone hot And ke sana bayayazi ke uba ndi-hot kule langa. Yeka nje ononguquko nje bengafuni uvuma kaloku banombona bayayifila ipressure. Wenze sure ke xa usiza next week uba uza nenkomo le inelunda kayihlo. Because kaloku yona le endizanga kuvuma mna yilo mfuyo yabo wena. sini uvuna nengomo hey hayi uve ngoba nengomo mna uyinkomo yami yazibona ungakanani inkomo yami ngazithatha Hayi mangiqheli kakubi, hayi mangiqheli. Yinyoko fana nenkomo. Shi ndibanisa ingxaki zikamama akho nezam. Hayi ungalingi undifake. adadlala ndinazo ingoma ya azawuthetha ke Ewe sizawuthetha and ke into sawuqale sithethe ngayo ke yile ndaba yomhlaba. Next week. Yile ndaba yomhlaba. nomhlaba kwam anamhlaba ndihlala eBhofolo ndandilincinci ebona nawe nalafesi rekrekileyo Bethu nawasewanishwaqela. la icala kayivulekayo